Алина Капсаргина Кызластағы ортымах школада 10-ҷы класста ӱгренче. Пу наада ол Москвадаң айланды. 2-4 ноябрьда Алина паза пис оол-хыс Россия Федерациязындағы республикаларның хазна тіллеріне чарыдылған пастағы олимпиадада аралас килгеннер. Олимпиадада прай 17 регионның 138 ӱгренҷізі паза студенттері пос тілінеңер пілістерін кӧзіткеннер. Сыныхтығ ікі чардыхта ирткен. Пірсінде аның араласчылары эссе пасханнар, ікінҷізінде кибеліс хығырып, аны орыс тіліне тілбестееннер. Полған на регионның араласчылары пос чонының кип-азаан, кибірлерін кӧзідерге кӱстенгеннер. Тиксі Россиядағы олимпиадада иң пӧзік салтарлар кӧзіткеннер Татарстан, Саха, Кабардино-Балкария республикалар. Ну, мин сағынчам, піске ӱткӱн кирек полған поларға кӧмес. Паза сағынчам, пістің костюмнарыбыс, кӧгенектерібіс кӧмес ол Москва синінге киліспеен. Пасха чоннарның, оларның кӧгенектері пай полған, сіліг, чарых, а пістің хайдағ, чарых нимес полған. Амғы туста вузтарзар кіріп алар ӱчӱн пӧзік паалағлығ хазна сыныхтығларнаң пасха ідӧк олимпиадалардағы чидіглер поларға кирек. Аннаңар ӱгренҷілер кічігдең ала пілістерін аймах марығларда кӧзітчелер. Алина оларның санында. Ол ӱгреністең пасха ідӧк чайаачы оңдайын тилідерге маңнанча. Алина сарнапча, хоостапча. Пу киректе аның ӧӧн хабасчылары, иң чағын кізілері іҷе-пабазы полча. Ну, мин сағынчам, амғы туста іҷе-пабазына паланаң хада ӱгренерге килісче. Аннаңар піс школада собраниелерге, аннаңар чӧрчетсе, іҷе-пабалары ӱткӱн аралазарға кирек. Школанаң хада, ӱгретчілернең хада іҷе-паба хада тудынмаза, хайдағ-да сидік килісче. Піди олимпиадаларға тимнепчетсе, улуғ тоғыс идерге килісче. Че ӱгредігнің иң ӧӧн чардығы ӱгретчілер иңніне артылча. Олар кічігдӧк палаларның хылиин, кӧңнін сизініп, оларны орта чолға кирерге кӱстенчелер. Аннаңар ӱгретчілернің тоғызынаң пӱӱнгі ӱгренҷілернің таңдағы чуртас чолы ідӧк пик палғалыстығ полча.